Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-faragh, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kata setengah ndawon sampean pikir. Malah gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Nah, kedodoran lagi nyanyi. Ya, betul mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong gremeng. Akhirnya nuduh Wahabi. Kalah jurus menang nuduh. Bener ora kok menang. Bener gak penting wae pokoke ada gedeng pokoke. Pokoke bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Kurang ngeri, sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara, kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir, kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados presiden saja wedi mek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Iki jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Ngimpak. Ya wis nak ra mek bati ya rasa dagang. Tak terayu rongmu. Negara serawani karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu pira Menteri Perdagangan ngumpul no. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu kan? Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, enggak meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atas tepung dia sami. Zaman babah kita nak gawe tepung ya kok deplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Mbomene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo mal. Ora balik sing arep kacau balo mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Malah sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa.
Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Itu saya sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jubuk cuti. Wah, akhirnya bengkak, biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biaya nih bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo kita itu sih. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayane ya tinggi. Terus ra ngaso kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk di istiagai minal jibni apa? Minal kasal. Ini kita terus akan ini saya ikuti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayul qalb tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kulang. Mada ing apa faala nglakoni saulan bihi kelawan ma. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Ini ngerasa bener dhewe, ngerasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhriqal ardh. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso jebrono bumi. Inna ka sak temne sira lan takhriqa iku ora bakal iso jebrono sira al ardh ing bumi. Tafu bahat sing jebrono sira ha ing arep. Hatta tabluha sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Kalau tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira aljibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemene sira la tablu iku ora tumeka sira hadal mablak ing ikilah tumeka. Pake pamoko kale kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong sira. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak bagus iso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, jebule apa yang puncak Everest itu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melehno kan gampang tuh. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang sepele. Karena kowe mlete tenan kudune surat bergantung barang liya. Ciri utama wong mlete kan sawangane ora butuh wong liya, ora li. Jebule ngledek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pangeran nak melehno manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini buatan lewat pasukan militer, buatan lewat Jibril. Nah lewat Jibril terlalu terhormat. Soalnya Namrud hebat, yang mati ini luwih hebat. Itu tak keren. Maksudnya mati ini tidak terhormat. Karena Namrud dipateni Jibril, ngeran mah, gak mutu. Mati ini buatan mutu. Orang bisa ngelecehno. Namrud niku dipateni, ambek nyamuk, sing lari ku ilang sitok. Orang nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek.
Mati ya. Kalau melete-melete, leboni semut sitok ning kuping, ampun tenan. Uang lara diterenggi, misalnya dilinggis, ini cek pantas. Pancen dilinggis kok gak lo, cek iso melete. Leboni semut sitok ning kupingnya. Itu perang leceh nonton. Ya, meletemu ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere. Gak keren. Jadi pengiran di sunnah ngelecehna mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pengiran teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah ndek gajah iku gampang. Luwih tanggelan. Padahal jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal jawabnya luwih angel. Yo gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak, Pak. Gampang. Ya takokno pematung yo. Mate pematung. Pematung paling canggih sak donya iku matung. Jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lha iki mulane awak nonton bak udutan nyamuk. Iku gajah cek sam. Ana pematung pemahat. Nggih, sampean pesen. Wis 1 triliun ya nyamuk. Gedene yo padha, desene padha. Rak milih wis 1 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Lah nak gajah di belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belalene bolong ku piye lembane bolong ku belalene nyamuk. Bolong nek ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Nya. Bolong iki belalene saya sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat ruwet teman-teman. Wah ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek itu bolongin apa belalene. Wis ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus cuwilik ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwilik. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk, tetap napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Berarti secara teknologi lebih sulit. Tapi jadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Nah, jadi canggih nyamuk dibanding gajah, canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno manusia itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Gue gak nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalene lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Lah nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati ge mbek nyamuk. Sing mateni Namrud yo nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri diresa mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu aja. Iya to, Bang. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud cek rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong lu piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi begitu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, mengunggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang li. Meletene ngono mau diselametno sebuah jaket, sebuah benda nah.
Walang tabluhul jibala tulam. Nanti Imam Suyuti lena hatta tabluhu akhiroha bikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu.